Faatalofa le maimoaga o le tatou i le faapena ona maimoa mai i so o se tafaifia e le gata o Samoa nei faapea foi i atunuu e mamao. O le tatou polokalame faapitoa e pei ona e maimoa mai ai, o lea o le a outou faafofoga ma maimoa i se faatalatalanoaga ma le Afioga Salamatua Fili Lauano, o se tasi o tamalii o le afioaga o Leauvaa, lea ua ia saunoa i le tulaga e pei ona i ai le aafiaga ma le taualeaina e le gata o le suafa o lo latou aiga, faapea foi ia le suafa o le afioaga lea o lo o aafia ona o tulaga e pei ona i ai finagalo o le atunuu o lo o lalafo e faasaga i le le fiafia ia Pulotu lea o lo o ia tauaveina le suafa o Sala. Alo mai. Malo, faafetai tele lava i lau susuga Save. Faatalofa atu foi i le faafofogaaga a le atunuu. Ia, e muamua ona faapai malu pe a i ai se tala foi e avatu e le talafeagai e tusa ma le faafofoga. A o le mataupu pei ona aumai i le taimi lenei, ia, ua uma foi ona ou faafesootaia nisi o suafa o le matou nuu. Pe i ai nisi o latou e silafia lenei tagata e na te faaaogaina le suafa Sala. O le toatele o e ou te talanoa i Leauvaa, latou te le malamalama ma latou te le iloa foi ia Fonoti. Ia o au foi ia, ou te tilotilo i ana faasalalauga, ou te lagona lava le faanoanoa, ona ou te le iloa foi po o fea na fai ai le matai o lea tagata e suafa ia Pulotu. E le i faia se saofai i Leauvaa. Ia a lea ua na faaaoga le sala o le suafa matai o lenei aiga ma lenei afioaga, ia ua maua ai lenei avanoa e talanoa ma logo atu i le atunuu, aemaise i latou ia e faatalanoaina soo ia Pulotu i Ausetalia, e taofiofi lo outou faaaogaina o le suafa Sala. E le Sala le tama lea, e le iloa po o fea e sau ai lana Sala. Ia ma ua na faaaoga faasolitulafono le suafa o lenei aiga. Ia ma na fai ai na faasalalauga, ia matuai ou faanoanoa lava i le tele o taimi e fai ai na faasalalauga. Lea a faafofoga mai pe te faalogo mai Pulotu, o au lenei o Salamatua Toiaivao Fili Lauano. Ua ou fautuaina lau susuga, aua, aua te toe faaaogaina le suafa o lenei aiga, po o lenei nuu. E le mautinoa foi po o ea o se suli, a o fea foi e te suli mai ai. O e lea faia le interview, faafofoga lelei mai faamolemole, aua tou te toe faaaogaina pe faalupe ia ia Pulotu o le suafa Sala. Toatele o e o te talanoa i le matou afioaga i Leauvaa, latou te le malamalama ia Pulotu. E le malamalama pe Sala, a o fea foi le Sala e suli mai ai, a o anafea na fai ai lana suafa Sala. Ua e faatasina le igoa o le nuu, le afioaga o Tuala ma Sala, la faautaga ia Tevaga ma Vaifale ma le mamalu ia Salemuliaga, ua e faatasina le mamalu o le nuu, ma ua e faaaoga seseina foi le mamalu o lenei suafa Sala i le matou nuu. Lea la e faafogafoga mai oe lea e Pulotu, ia na ua e silasila mai ia te au ma ou foliga, lea foi ua ou vaai i ou foliga, ia ma o lea talosia ia e oo mai se aso i inei, ou te, ou te avea oe i le Tulafono. Ou te avea oe i le Tulafono, i lou faaaoga faasolitulafono o le igoa o lenei aiga. Ma it's a defamation of character le mea lea e te faia. Really defamation. Ia, na le faateleina o le solitulafono i luga o le, i luga o le isi solitulafono. Lea la e faasilasila atu i le mamalu o e o lo o faafogafoga ma latou faalagi pea ia ia tama lou pulotu i le suafa Sala, lea ua ou faasilasila atu, e le iloa po o fea mai lana Sala. E le i faia aloaia se Sala, ou te le i i ai foi i se taimi na fai ai sana Sala i Leauvaa. Ia, a o lea ua na faasalalau le suafa o lenei aiga ma lenei nuu, ia, lea la ua faasilasila atu, faamolemole outou ia e faatalanoaina ia Pulotu, aua toe faalupeina le suafa Sala, faaaoga pea Pulotu. Faaaoga pea le igoa Pulotu po o fea, ou te le iloa foi po o fea o Leauvaa e suli mai ai. Ia, o sau faamalamalamaga lena ua afaina ai lo matou nuu, afaina lenei aiga i le tauave soo ma le faaleaga, ae aua foi le mamafa o ana upu le mafaufau ia e fai mai i luga o le social media. E le saunoa le mafaufau faapea lenei aiga. E silafia lelei e lenei aiga e tausi lona mamalu. O le mamalu o le aiga lenei, ia e faamaualuga ai matou matou te tauaveina le mamalu o le suafa Salã, ia aemaise le afioaga, afioaga i le faalagilagi ia Tuana ma Salã ma le la toalua ia Tevaga ma Vaifale ma Salemuliaga. Ia o si ou toe faasilasila atu lea, Pulotu, taofi nei na e toe faaaogaina le suafa Salã. O outou foi e fai le interview, lea ua ou toe faasilasila atu, faamolemole, taofi lo outou toe faaaogaina o le suafa Salã ia Pulotu, pe a fai outou faatalanoaga. Ia o si au talanoa atu lea le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai, ia e avatu lava i malu i puega pe a le a se tou faafofoga i se faamatalaga ua tau le tamalii i lau faafofoga. Ia leaga e matuai afaina lava lenei aiga i mea ia e fai e Pulotu. Ia aemaise lona le mafaufau i luga o le social media, ia ua ma upu masoa o lo o faalogo i ai le tele o tagata. Ia o si au faamatalaga atu lea i lau susuga Savea ma le faafofoga a le atunuu. Malo saunoa lau Afioga. Le vaega lea ua manino le vaega lea pei ona saunoa ai lau Afioga. Faafefea ia totonu o le afioaga? E i ai se isi na te silafiaina ia Pulotu? Po o le toatele e pei ona saunoa lau Afioga e le malamalama i lea tagata suafa ia Pulotu. Ua uma ona ou faatalanoa ia le ia tele o matai o le matou nuu. A se tasi foi o tulafale taua i Avaifale, ia sa ia faafesootai mai au ma talanoa mai, po o ou malamalama i lenei tagata e suafa ia Pulotu. O le tali la lea e tuuina mai i i, e leai lava ma se isi o le auvaa e malamalama ia Pulotu. Ok. Ia, malo. O le vaega lea toe fia, o le a la se, o lea ua e faailoa le tulaga e te agai i le Tulafono. Faafefea ia le, lona uiga o le finagalo foi lea o le afioaga, ia, e pei ona e saunoa i lenei vaega o le aso. Ona o lea ua pei ua faaaoga faasolitulafono le suafa o lo outou aiga aemaise ia le suafa o le afioaga. Ia, a o lea foi, e pei ua tauleagaina ai ia le afioaga ma faapea ia le suafa o, suafa o faatumutumuga o le afioaga. Ia, e saunoaina Savea, o le O le mea lena o lea e mafaufau i ai, ia a o le fesili, pe faamata o le a se taimi e sau ai ia Pulotu i Samoa. Ia a o fea foi i nei, i nei Samoa i ai lona aiga ma lona faasinomaga. Aua a vaavaai atu lava na e le mafai ona taofi ana faasalalauga la e fai. Ia ae maumau pe a faapea e taunuu mai, ia na o le Tulafono e mafai ona taofi ai. Ia ae faigata ona fai se fuafuaga, leaga e le o i inei ia Pulotu. Lona uiga la ka fili saunoa mai i fafo, ma ana faaaogaina le suafa o matai o lenei aiga ma lenei afioaga. Ae a faapea o le a le finagalo o le Alii, ae ua vaai ua tu tu eleele i inei, ia, o le avanoa loa lena e ave loa i le Tulafono. Malo, faafetai. Ia, e lelei ona aumai, o lea ua manino le vaega lea, e pei ona aumai ai ia le saunoaga aemaise o le atugaluga o le afioaga faapea lau Afioga i le tauleagaina. Ae aumai ai se saunoaga lapatai aua ne i i ai foi nisi latou te faaaogaina lea tulaga, ia, ma tauleagaina ai le igoa o le afioaga. Ia, ua leai se isi lapataiga, pau le lapatai lea ua ou avatu ai nei, ia Pulotu, taofi lona faaaogaina o le suafa Salã. Ia, a o lea foi ua lapatai atu foi ia i latou ia e faia faasalalauga ma faatalanoa ia Pulotu i Ausetalia, taofiofi aua la te toe faaaogaina pe faalupeina ia Pulotu i le suafa Salã. Ia, ua manino le vaega lea. Ia, e vagana ai se isi vaega e te fia saunoa e faamaea ai ia le, aemaise saunoaga e faamaea ai le ta faatalatalanoaga i lenei vaega o le aso. Ia, faafetai mo le avanoa. Ua leai se isi toe faamatalaga lau susuga Savea. Pau le mea faafetai mo le avanoa ua e susu mai ai, ia, ma e amanaia foi lou nei tagata faatauvaa. Ta talatalanoa ai ma faasoa ai, a o lau lava lea toe timaiga, faamolemole lava outou ia e talanoa ia Pulotu, aua le toe faalagiina o le suafa Salã, aua le toe faaaogaina, e le Salã le tama. E le iloa po o fea e Salã mai ai, ua na faaaoga sese le suafa o lenei aiga. A o faafogafoga le lautele o le atunuu o lo o latou silafia ia Pulotu, ia Pulotu, Aua te toe faaaogaina le suafa Sala, leaga e le o oe o se suli o le suafa Sala. Ia ma e le iloa foi po o fea o le auvaa e i ai lou faasinomaga. Ia o anafea foi na fai ai sou suafa i inei i le auvaa, i le afioga i le auvaa. O lea ou te malamalama ua leva foi ona ou matai ma ou nofo i le nuu, tautua le nuu. Ia, a o lea tou te faatasina le suafa o le nuu ma le afioaga i atunuu fafo, i atunuu mamao. Ia, le atunuu e o e faafogafoga ma faalogologo mai, a faapea e i ai se tala foi ua le tautamalii i lau faafofoga, ia, alofa lafo i nuu la e leai nisi o nofo ai. Ia, ae tatou tatalo pea ia tatou maua pea le nofo fealofani ma le filemu. Ia, tatou tatalo i latou ia e faatupua nei faalavelave ma nei faafitauli, ina ia taumamao mai le faaleaga o le mamalu o afioaga ma nuu. Ia, o sau tala atu lea i lenei afiafi, o i lenei taeao, momoli atu ai le agaga o le faafetai tele i lau Susuga Save mo le avanoa.